Na siherhmi hrang thlacam ni, ni 24nak. Matthai bung 10, cang 21 in 22 tiang. Jesuh in, "Cupa cu duhdawtnak thawn a zoh hliah ih thil pakhat na sam lai. Va feh awla na neihmi hmuahhmuah zuar in tangka na ngahmi kha mifarah va pe awla vancung ah hlawnthil tampi na nei ding. Cuih hnuah i ra thlun aw," tiah a ti. Cuih thu a theih tikah mithmai sia le riahsia in a feh, ziangahtile amah cu milian ngaingai a si. Himi Baibal cang sirhsan in na siherhmi mi pakhat hrangah thlacam sak aw. Ka Pa, ka Pathian, nangmah lo zum in na hrang nunnak pe in na dungthluntu ṭha si thei lo dingin milai thinlung nehtu leitlun thil tam tuk a um. Cumi lakah sumpai duhnak tlukin a tum in a cakmi milai thinlung nehtu thil dang a um lo thei men. Leitlun sumpai duhnak in mi tampi thinlung a neh ih a uk. Curuangah milian hrangah vancung uknak sung lut a harzia thu in sim zo. Ka duhdawtmi hi milian ah amah le mah a ruat aw lo men thei nain sumpai duh le hawl in a thinlung sungah na hrang hmun a um nawn lo tla a si thei. Ka Pa, na zaangfah duhdawtnak in leitlun sumpai le thilri hrang nun ih tawpnak cu hacang rialnak a si zia, leitlun sum le pai lennak pawl cu rei lo te ah a ziamral cing ding an si zia hmuhter fiang hram aw. Leitlun sum le pai lennak ah thinlung hngat aw in nan lungawi diremnak hawl rero cu thlidawi rero vek fang a si ti theihter hram aw. Ka Pa, Khrih ah rundamnak kumkhua nunnak, na uknak sung nun cu leitlun pumpi ih lei thei lomi, leitlun pumpuluk hnakin mankhung sawn a si ti run theihter hram aw, ka Pa. Na zaangfahnak dil in ka duhdawtmi hrangah Jesuh hmin in thla ka cam. Amen.